has been recorded in Sumeru for millennia. It's said that it originates from the depths of the world. I'm afraid we Rangers will be battling the Withering Zones here for a long time. It's called an Akasha Terminal. It's a tool produced by the Academia that utilizes the legacy of Greater Lord Rukkhadevata. You may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access it. It really sounds like something big outside of the city is being hidden on purpose. Mark my words, our God shall return. All will suffer retribution together. สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GENSHIN IMPACT ออกผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่กว้างใหญ่นะครับอยู่กับผมเช่นเคยลุงวินนะครับโอเคเรามาอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าแพทใหม่อัปเดตไปแล้วเนาะตั้งแต่คลิปที่แล้วเราลงก็ผมไม่ได้อัปเดตเลยนะก็มีกิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมผู้พิทักษ์อันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บไพโมเจมอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันดีกว่าตอนนี้ผมว่าผมจะเปิดอันนี้แหละแล้วก็อัปเดตเมืองใหม่น้องซูเมรุมาแล้วผมก็แอบไปมาแล้วด้วยนี่ไปเปิดมาแล้วครึ่งทางอยู่ตรงนี้เนาะซูเมรุเพราะว่าอินาซึมะมันอยู่ตรงนี้โอเคจริงๆผมก็อัพตัวละครไปพอสมควรแล้วล่ะก็วันนี้เราจะไปลุยอินาซึมะแลนด์กันอินาซึมะ โอ้ยอินาซึมะไปเราเริ่มกันดีกว่าเราเควสเราอยู่นี่เควสโลกเควสโลกเยอะมากเลยเดี๋ยวผมจะต้องไปไล่ทำเควสโลกอีกเควสจริงเดี๋ยวขอรับสำรวจหน่อยสองตัวโอเคไปเราเดินทางกันดีกว่าโอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ยแต่เราก็ไปเปิดมาแล้วล่ะมาไปเลยนะสิมะผมก็ไปแอบเปิดมาแล้วหน่อยหนึ่งเหมือนกันก็ก่อนจะเริ่มเดินทางกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงนะครับผมว่าคุ้มค่านะที่ปั้นธาตุไฟมาคือเราเล่นแบบเนี้ยเราเล่นแบบซูเมรุมันเป็นแบบไฟฟ้าใช่ปะล่ะโลกเป็นเกาะไฟฟ้าเราก็ใช้ธาตุไฟทำโอเวอร์โหลดได้เนี่ยแล้วซูเมรุมันเป็นธาตุไม้ทุกคนโดนธาตุไฟแรงมาก Who forgot their promise? หมาพูดได้ You'd forgotten. What? Is that dog talking to us? Relax. No need to look so surprised. I take it this is the first time you've seen me in this form? So you didn't see anything like this when you were in Liyue Harbor? Now that you mention it, this does suddenly seem less out of the ordinary. All right. I've had my fun. Hey, you're this. ตกใจหมดเลยทุกคนคิดว่าหมาพูดได้ I had some time to kill. Given that I've been waiting here for you for so I came up with this little fun greeting for when you. But in all seriousness, I would like to. It helped us determine.
ตอนนี้นะที่รีเย่กับมอนแตกผมกลับมาสู้มอนได้ทุกตัวแล้วนะสู้บอสได้แล้วลงดันได้สบายแล้ว So his light still burns all the more. Yes, but before that, I would like you to come with me. ข้างนอกไปอะไรอ่ะไปไหนอ่ะสตรัคเจอร์เหรอให้ไปที่รูปปั้นเทพธิดาว้าวมาเริ่มเลยมีแต่คนบอกว่ามอนที่นี่โหดมากนะทุกคนแต่ผมก็มาออกมาสำรวจหน่อยหนึ่งแล้วอ่ะก็มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอกแค่ว่ามันถึกแค่นั้นเองแต่ตอนผมไปซูเมรุที่มันวันที่มันอัปเดตอ่ะฆ่ามอนเร็วมากอ่ะคือแบบมอนมันตายง่ายไงด้วยความที่เขาเป็นธาตุพืชอ่ะแล้วเราเอาธาตุไฟไปลุยทุกคนแป๊บเดียวVisions? You mean all the visions that are collected from the Vision Hunt decree are put into this statue? So you've already heard of the Vision Hunt decree. Before I try to explain, I should perhaps remind you first that Mondstadt is the city of freedom, and Liyue is as for Inazuma, the Raiden Shogun is the eternity in question. As such, the Shogun wishes to keep Inazuma. Of course, perhaps the Shogun believes that the visions grant. Whatever the case, the fact is that this statue of the omnipresent God. But if that's the case, wouldn't you say that they're... Only outlanders such as yourselves would ever dare speak out so direct, and yet. ก็ทุกคนผมลงคลิปใหม่ไหมครับเอาชีวิตรอดอิเซไคไปแล้วเนาะทุกคนก็อย่าลืมมาติดตามกันเยอะๆนะครับบอกเลยแปลกใหม่ไม่เหมือนใครใช่เพราะว่าผมเซตมอดเองเพราะว่าปกติมันจะเป็นมอดแพ็กมาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น PE อ่ะมันเป็นแพ็กมาไม่ได้ผมก็เลยเซตแพ็กเองว่าต้องใช้อะไรบ้างใช่แต่ผมยังมีปัญหากับสตีฟอยู่เนาะมันบั๊กอ่ะมันบั๊กสกินผมอ่ะนี่เลยไม่เคยมาหรอกโอเคว่าไปที่โบสถ์แล้วบินไปเนี่ยผมหาอันนี้ไม่เจอเว้ยทุกคนดวงดาวที่ฐานอันเนี้ยผมเห็นจุดอะแต่ผมหาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนมันอยู่ในเขาอะผมว่ามันต้องอยู่ในเนี้ยช่างมันหาไม่เจอเราบินไปเร็วกว่า
ว่าลงไปเปิดวาร์ปก่อนดีกว่าผมว่ามันต้องมาบ่อยได้มาบ่อยแน่ๆเจอแล้วข้างในมีดวงดาวด้วยถอนในการอธิษฐานอยู่ไหนเนาะบนหลังคาอีกแน่เลยโหแล้วลงมาแล้วมันขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะชัวร์เลยผมว่ามันอยู่บนหลังคาหลังคานี่เหรอรู้สึกว่าเหมือนคำอธิษฐานเมืองนี้มันชอบอยู่บนหลังคา มันชอบอยู่ที่สูงอ่ะไม่อยู่แฮะไม่อยู่ข้างในก็อยู่ข้างใต้บอกเลยเดี๋ยวค่อยมาวิ่งหาแล้วกันWelcome at last to the Kamisato residence, honored guest. Miss Kamisato is delighted to finally meet you. Is this the Shirasage Himegimi you keep going on about? So, where's she at? Oh, Yes. As the daughter of the Yashiro Commission, this is how Miss Kamisato is accustomed to receiving guests. Consider it a time-honored tradition within the Yashiro Commission. Forgive me if this is an unwelcome surprise. Makes sense. She's a super important person after all. Please forgive my lack of courtesy for receiving me. I have awaited your arrival with great anticipation. And Toma assures me that you do indeed at present in Inazuma. Though the Yashiro Commission serves the Shogun, it is the people with whom we share close bonds. Given the contact we are required to have with them in the performance of our duties. A commission's power rises and falls with the trust of their people. Thus, traveler, lend us your power and we can... Oh. See, milady, it's just like I said. This will take us nowhere. No, please! Wait! Please, don't go! Introduce you to the Raiden Shogun on one condition. What are your wishes? They pertain to three whose visions were taken from them. Perhaps once you've met them, you will understand. A warrior who guards a village? Correct. Please do all you can to... ช่วยก็ช่วย I'mไกลอีกแล้วโอ้พอดีเลยเราเปิดวาร์ปไว้แล้วผมไล่เปิดวาร์ประหว่างทางไว้ไงระหว่างทางเดินไปอินาซึมะ
เพราะว่ามันต้องเดินไปอ่ะ Where's the person Ayaka told us about? Why are you doing this? Why leave all of a sudden after all these years? Precisely. It's much too sudden. We've had no time to prepare. The children are desperate for you to take them out to play. Please, we urge you to reconsider. That must be the guy Ayaka told us about. Let's go over and see. โอเคคุยกับคนในหมู่บ้านตรงนี้ผมก็หาไม่เจออ๋ออยู่นี่บนเสาปะครับปีนเสาแป๊บโอ้ยล่วงติดอะมันติดเฟืองอะอ๋อแล้วก็ทุกคนไปทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าพอไปถึงเมืองซูเมรุแล้วอ่ะเขาให้ตัวละครมานะเขาให้ตัวนี้มานี่ตัวนี้รีครับซะเลยนี่ Does this mean I made ตัวนี้ผมก็ลองใช้ไปบ้างแล้วนะตอนมันมีตัวให้มันมีกิจกรรมให้ทดลองอ่ะผมว่ามันก็โอเคอยู่นะมันก็ไม่ได้แย่สกิลอันตีเขาค่อนข้างดีนะแต่จุยกระจายมากบอกเลยใกล้แล้วตอนนี้เสี่ยวยางผมหัว4,500แล้วแต่มันยังไม่สุดไงเพราะว่า You must obtain ผมยังหา keeping out the but now ของอาร์ติแฟกต์มาอัพให้เขาไม่ได้อะ one day I'll be as great as Ryuji. If you want my opinion, it's clear that I can't claim. Truth be told. Seems like he ก็คุยกับคนตรงกลางใช่ไหม You must be Tejima. So what's made you want to up and leave all of a sudden? Me? It's not a question of why I want to leave, but a question of what reason I would have to stay. True, but that's not why I chose to stay here. And what made me want to come here 30 years ago? And why have I never wanted to leave in all that time? I don't have answers to those questions because I can't remember in the past. Okay. Well, But if you... Oh, that reminds I keep a diary? If you say so. I honestly... Oh, yes, you do. And what's more, I remember you. Perfect! So if we want to keep Tejima from leaving, we just need to find his diary. It must be around here somewhere. Let's take a look. If you don't mind, ผมยังอยากเก็บมันอยู่เลยเดี๋ยวขอเก็บอยากเก็บหาเบาะแสให้ตาลุงนี่ครับพักหลังนี้ผมเจอเควสหาเบาะแสบ่อยมากเลยแต่เมืองนี้ผมยังไม่ได้เปิดกล่องสักกล่องเลยนะอีกอันหนึ่งผมว่าอยู่ในต้นไม้นั่นนะต้นไม้ใหญ่ใช่แฮะดูว่าใช่
ขึ้นไปบนสุดก่อนค่อยว่ากันเผื่อมันอยู่บนกิ่งไม่อยู่สองนูเชสคอมมอนLucky day. Say no more. Feel the beat. Amp it up. There's more. Finally. ผมยังหาของมาทำหอกขัด5ไม่ได้เลยไม่ดรอปเลยแบบลงแล้วลงพวกสตอมทอลเลอร์พวกตัวเดเมชั่นบูฟอะมันลงได้แค่อาทิตย์ละครั้งอะเนี่ยเจอแล้วอันหนึ่งเข้าไปได้เข้าไงอะแต่ดาวอีกอันหนึ่งมันอยู่แถวที่มันหาไม่เจอบนฟ้าก็ไม่มีหรือว่าลื้อในขยะไม่ใช่ก็ช่างมันก่อนไปคุยต่อดีกว่าเขาให้ตามหาเบาะแสความทรงจำต้องไปแถวๆวงใช่ไหมผมว่าอยู่ในบ้านเขาเลยแหละนี่สักที่นี่ไง This looks like Teijima's done. ไดอารี่ Today, I helped rescue an island kite flying today. The string broke, so I chased after it. Seems like your average diary of daily village life. Huh? I went to pray at the shrine again today and stayed there a while. The Omamori you gave me is now dead. ไปอันนี้คืออะไรมันคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยสุสานริมทางอะ So this is the. เหมือนแท่นบูชาอะไรเงี้ย Anyway, if he เครื่องรางใช้จิตสัมผัสทำหาบันทึกอ๋อนี่ไงมันมีแสงซึ่งอยู่หลังบ้านHere we are. This seems to be somewhere that Tejima. The soil must be something pretty. แล้วก็เอาไปฝังดินไว้ทำไมล่ะ โอ้โห Honda Village. Sounds so familiar. Where is that place again? แล้วก็ที่ Been here for what? ที่มาอินาซึมะตัวละครหลักเราสามารถเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าได้เนาะเหมือนริเย่ก็เปลี่ยนธาตุดินมอนแต่ก็เปลี่ยนธาตุลมไปซูเมรุก็เหมือนกันนะทุกคนเปลี่ยนเป็นธาตุพืชได้แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนมาตอนผมตัวหลักยังเป็นธาตุไฟฟ้าธาตุเนี้ยของที่เนี้ยของอินาซึมะไปไหนละ Well, I'll be still over the year. How could I love regrets? No. After all, it's as if she'd never been in my. Although,
When I think about it, how curious. I shall. Tejima seems to be deep. Seems it's that certain. At least we were able. According to Miss Kamisato, the second one who lost their ก็ vision is a samurai ทุกคน from the เดือนหน้า Imperial Commission. ผมอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าผมต้องเตรียมอย่างที่บอกผมต้องเตรียมอวตารเตรียมอุปกรณ์ไลท์เนาะเดือนหน้าผมไม่แน่ใจว่าจะทันไหมถ้าอวตารผมทำเสร็จทันเพราะว่าผมทำเองไงทั้งเขียนทั้งทำตัวโมเดลถ้าทำเสร็จทันอ่ะผมก็จะไลท์เดือนหน้าเดบิวต์เลยก็ทุกคนอย่าลืมมาติดตามกันนะแต่ก็อย่างที่บอกแหละผมต้องลงคลิปด้วยยังลงคลิปอยู่ปกติแหละแต่ไม่รู้ว่าจะน้อยลงไหมPaimon doesn't get it. Huh? There seems to be some commotion over there. Let's go see what's ถ้าไม่ happening. น้อยลงก็จะดีมากแต่ผมคิดว่าน่าจะเท่าเดิม3 วันอาทิตย์ละ3 วัน How many times do I... You dare? Does you samurai think you can just do whatever you please? The Tenryo Commission will hear of this. เพราะว่าผมต้องเอาแบ่งเวลาไป One of Kurosawa's gang, no เขียน doubt. ตัวนี่ไงตัวอวตารครับ You just happened to be ค่อนข้าง passing ยาก by. อยู่นะ We heard the commotion and came to see what the matter was. I see. You seem to have. This is Kurosawa. He's a samurai and a member of the Shogun's army. They issue emergency. In the past, we'd simply ask him for provisions and everything would be delivered. Now, he suddenly refuses to give us anything. He's keeping the provisions for himself. I just know it. We'll starve without them. No one seems to care about us. We used to think Kurosawa was a kind man, but he's shown his true colors. He's the same as all the other samurai. It's no wonder all the visions have been confiscated. This must be. Maybe we should talk to Curse. ตัวผมไม่อยากไปเปิดนะเปิดแถวๆนี้ก่อนแถวๆเนี้ยผมว่ามันต้องมีสิ่งที่ผมตามหาอยู่อย่างแน่นอนใช่ผมตามหาของสิ่งหนึ่งอยู่นะผมหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนเจ้าตัวเนี้ยเจ้าซาร่าการเลื่อนขั้นเขาว่าเขาต้องใช้ดอกไม้อันนี้ซึ่งดอกไม้อันเนี้ยอยู่ไหนไม่รู้อะเนี่ยนาซูชิเนี่ยที่ไหนไม่รู้อะผมหาไม่เจอสักที่แหละสักที่ในอินาซึมะเนี่ยแหละ I've never even heard of these emergency provisions. I don't know whether it's rumors or whether they're trying to blackmail me. But either way, it's ridiculous. If I was hoarding supplies, would I still be the poor man I am today? My own family can barely get by as it is. No, if you'll excuse me, I've got other matters to attend to. That's the first. Well, that's strange. You were helping enforce the Vision Hunt decree. Why would you be unworthy of your vision? To be perfectly honest, all I know is that I would perform certain things every month. But I don't recall what they were. And it's not just that. I have this unsettling feeling, like someone owes me something. Does it have to do with the missing emergency provisions? I didn't take any. Like I said, if I was taking them for myself, I wouldn't be going through such hard times right now. To top it all off, my house was just raided by treasure hoarders, which is why I came here in the first place. I was chasing after them when I got held up by these two. If you don't believe me, go find the treasure hoarders yourself. If there were any emergency... He seems to be telling the truth. But we better confirm. Let's go round up those treasure hoarders and see what they have to say. We should be able to follow their tracks. They couldn't have gone too far. เควสก็เยอะแยะเลยเนาะ
ก็ผมก็ไม่ได้กะว่าจะทำที่นี่จนแบบไอ้นั่นอะเพราะว่าตอนนี้ผมก็เลเวลผจญภัยอะ45แล้วกำลังจะ46แล้วเดี๋ยวพอ50มันเข้าโลก6อะ มันก็จะโหดอีกผมก็ต้องกลับไปที่มอนแตกอีก เดี๋ยวผมว่าผมจะไปทำเควสเหมืองให้เสร็จในเหมืองอะยังไม่เสร็จเลยผมข้ามมาอินาซึมะก่อนคือมันใช้เวลาผมไม่อยากแบบมาทำ We really outdid ourselves this time. All those samurai houses packed with goods. You haven't seen anything yet. There'll be a lot more where this came from. Today's just the beginning. I'll be leading you all on an epic journey of pillage and plunder that will go down in hoarder history. You demand, boss. These seem like the treasure hoarders we're after. Let's teach them a lesson. Another test subject. Fry. โอ้ยฝนตกนี่นาบอกเลยลิซ่าผมมาแรงมาก 2,000 3,000 นะยิงธรรมดา There goes all the more. Come on, boss. Think of something. คือถ้ามันติดโอเวอร์โหลดมันแบบอย่างแรงอ่ะ5-6,000 นะ Think of joining the treasure hoarders? We could use someone like you. ถ้าเป็น sent you after us, huh? ติดกับน้ำที่เป็นไฟฟ้าสถิตอ่ะมันก็ 2,000 3,000 แต่ว่ามันช็อตไงมันโดนสปาร์กไง What the? There's nothing in here but IOUs. Yeah, a lot of them too. And they all seem to be made out to the owner. We better talk to this. As for you guys, you're free to go. Just pray that our paths don't cross again. Yes, of course. So, we redeemed ourselves for some IOUs. Does that mean we broke even? Shut it. Let's just get out of here. โอเคเรามาเปิดโลกที่อินาซึมะกันแล้วเนาะแต่ผมชอบที่นี่มากกว่านะซูเมรุที่ไปมาผมว่าแมปเขาสวยดีอะเป็นแบบต้นไม้เขียวๆมีแบบวิงอ่ะชอบมากเลยอะWelcome to Tsukumomono Groceries. We've got everything you need. Can I help you find something? Or perhaps there's something you want to inquire about? Whoa! Let's not get ahead of ourselves. We're just here to learn where they all came from. How did Kurosawa end up owing you so much money? Let me think. Kurosawa would come regularly to purchase large quantities of foodstuffs. He'd always put the payment on his own account. However, the price of provisions began to skyrocket recently, and his salary was no longer enough to cover the cost. So, he started writing out IOUs to cover whatever he couldn't afford of the usual amount. So that's how he was getting those emergency provisions. But why did he have to purchase a usual amount? If the prices increased, couldn't he just buy less? Well, if you think about it, Kurosawa, so he deemed it... Wow, and no one... People's attitudes... of course. As for, if you're still curious, why don't you go ask him yourself? I see. Most unfortunate. If he doesn't clear the debt on his sword? Oh, I've asked him about... In hindsight, I regret that I never made an offer on it. Everything has its... Why don't you ask him about the sword yourself? Perhaps it'll even provide you with the answers... Oh, but before you go, if you would kindly settle today's bill.
But we didn't buy anything. Information is also a kind of commodity, wouldn't you agree? Don't worry, I won't charge much for information about Kurosawa. Nothing we ever discussed was explicitly confidential anyway. Oh, let me think. At least we now know where the... Let's go talk to... โอเคเดี๋ยวผมขอจบเวรนี้ก่อนดีกว่าตรงนี้ใกล้กว่าขี้เกียจโดดPerfect weather for sipping a cup of tea while gazing out the window. What are you doing here all the... I presented them with a choice. Either they left or I drew my sword. They left. It turned out to be a real time saver, actually. Perhaps I just... Did you manage to track down the treasure hoarders? Everything I said was true, right? That just about sums it up. It turns out that you really were distributing emergency provisions, but they were all purchased at your own expense. Strange. Is that really the kind of person I was? I don't really have any such recollection. Even after all you've told me, I still don't remember. Why was I purchasing emergency provisions for everyone? And why would I put myself in such a difficult situation? But I could not deny that when I brandished my sword to scare those two away, I could sense that my body was somehow reluctant to do so. This sword, I remember what did he say? It would seem that all I can ขอก็ไม่ได้ Hey, if you look carefully, there seems to be some words engraved on the hilt. Can you recognize the words? Virtue? Somehow the taking on sin, but what use of virtue and justice? I purchased the provisions for those. The Tenryo Commission seized my vision. And the very people I was so desperately trying to help refused to understand me. And the irony of all of it is, I'm incapable of... Yet another troubled soul. When we get the chance, let's speak to Toma about Kurosawa's debt. The Yashiro Commission would surely help cover his expenses. In any case, we must never let him sell off that sword. Yeah, seems like losing all ambition is a terrible experience. Fortunately for us, you don't have a vision. Let's go find the next poor soul. โอเคเสร็จแล้วว้าว The third person who... Paimon heard that this is his dojo. Luckily, there's some people around. Let's go talk to them. Nanako, don't worry. Sensei will be fine. Those thugs that challenged the dojo were strong, but he fought them all off in the end, didn't? Maybe, but I'm still worried about him. Things have gotten dangerous before. It's just because he's... Hey there! Who are you? Don't care whether you're... Don't make me draw my blade, or you won't live to regret it. No, you got it so wrong. We just came here to... Disciple? Yep, but then we got here and overheard you talking about how he got possessed or something? Please, accept my apologies. We've had so many people trying to cause us trouble. You haven't arrived at the best of times, I'm afraid. Sensei got possessed recently, and he's still recovering. He's not able to take on any new disciples for the time being.
I see you. Sensei's name is Domon, a name I'm sure you've already heard. Though self-taught, he once said that his goal was to become the best sword master in the world. And so, even while training us, he continued to hone his own art. His fervor truly inspired us, and we trained hard, determined to keep up with him. But then... Not long ago, Sensei had his vision. He says the strange Junya and I have just... But if I'm honest, I still have my doubts over whether he'll completely recover. The Grand Narukami Shrine? What's that? You haven't heard of it? It's the largest shrine on Narukami Island. The head shrine maiden is reputed to have very close ties with the almighty Shogun herself. Not that we'd have any means of involving the head, so don't worry, Nanako. Since the exorcism will take place this evening, you're both more than welcome to come and watch if you're interested. So, losing your vision can go... เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็เล่นมาพอสมควรแล้วเนาะเล่นเควสด้วยเป็นเควสเนื้อเรื่องมาเปิดอินาซึมะเนาะเป็นเมืองที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะเขายอดสูงมีพัซเซิลให้เราค้นหาให้เราแก้ไขอีกเพียบเลยก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงเนาะอย่าลืมไปติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะ Twitter ก็มีเดี๋ยวลุงแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย